Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Oras marihita sa luho na amanginang adorak sa tapuka para mingota di baga sa manuguton parjulo mahita martangiyang nahohom di baga sa rohat tabi martangiyang mahita. Amin. Tapuji matuhata marhite bukwede nomor sada sa tutulu anon dia napatulon rap hita jongjong.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manguka marsoba, marsinggang mahita tuadopan di Jehovah, sito pahita ay ibana do debata, jala hita bangsona pinarmahan na, jala biru-biru ni iring-iring di tangan na. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amana binna di benua gijang, asima roham dihami halak nagalion, di idahodo, nagogodo musunami, setalu dohami binani anang hagalion nami. Di baheni hupang idohami tuho, say pargugui, jala pambonang mahami maralohon musui, marhite-hite panaw ni anak mong haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Pati ni debata di minggu tasadarion di enet dosian konfesi bidu 12 tahun 1936. Ulaon dohot hapersiaon. Taha persiai jala taha tidak kodo. Sian bulana adorak somadabu jolmai tu dosa di babakit debata jolmai gawe pangula dohot pangaramoti. Ulaon ni jolmai maro jaha di debata nasai toktong mangula marhitei mabaur pasu-pasu ni debata tu jolmai dohot tu nasa natinopanai marperbue dohot tu dirini jolma dohot tu nahu mariangsa apersani Kristus ikon maperbue ulau narenggan nalilu do halak molo dihirim dapotan hatigoran pangoluan asonangan dohot pasu-pasu ibana alanina bangula ulaun narenggan marhite podaot tau dolhodo asaringgas jala terampil jolmai mangula jalana niomona gabi pelian hamulateon tude bata dohot tumarihon nahurangan marhite podaon tatulat do akka ulaun na sohinalomohon ni debata jala satia haposan dohot bertanggung jawab mangulahon pati dohot hata di debata ditiki naune dohot nasaune lumowi ditiki pangujuan isarana korupsi perjujion panakoon penyalahgunaan wewenang
pangomoan nama torbaku, panggadis nama murahu, nalaho mangarugihon hala na asing. Ido sahakna, atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan debata, laho mangulahon patik naing. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobat patik mi. Amen. Tatopoti madosa tatuadopan di debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung, na pungudohami di jolom martangiak tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na gudangido, saya sima roham midasat dok bangso nami, sesama dosa nami sa luhut na, saya singkuli maroha nami, asa muba roha dhot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, di pangoluhami. Amin. Tabigay mahata baga-baga taringot Tuhan sisani dosa. Sengorodo hata ni Tuhan Jehovah, nungo pelahu pasisi akka pangalew sim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam,
Saya mulak moho tuau, ayahu do sibalua ho, hasangapa mari debata na digijang. Amin. Tabigima hatani debata turpuk epistel di minggu tasaderion imana dienet sian pesalme 37 ayat sada 110 sada tajaha mama sikak soring anod di ayat na perpudi rap hitabajaha edde sian si Daud saya unang mamohop ate-ate mida akka perjahati jala unang mangibur ho mida akka siulahon hajuk kingon Doras dona sida sabion songon duhut-duhut dalam malosan nasida songon tumbur ni duhut-duhut. Saya marhapo satu Jehovah maho jala ulahon nadinggan ingah no matanoi jala radoti haburjuon. Jala halo mohon Jehovah. Jadi lehonon nama turho pinangi doni roham. Pasahat madalamu tu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Jadi paulo kona mahati goranmu songon nati uron do tapi toron mi songon tikos niari. Pasobu ma Jehovah jala ibana paima-ima say unang mohok roham mida jolma nama dohar dalana mida bawa si ulahon gete-gete. Tapi rimas jala tadi kon mohok-mohok unang say hamohon tu roham ay lau tu najat doi. Ay saya na siap do sogot akka parjahati alai saya na teanon ni akka nama kaposi Jehovah do tanui sogot. Tokinari dang disibe parjahati jala ia ditikir ho inganana dang be jupang. Ayat 10 saudara kita bacaha alai na saya teanon ni akka parluhi do sogot tanui jala na usohon na hinadiak ni hadameo. Ima sahatna martua ma akan tumangihon hatani debata jala na peopsa. Amin. Songo
Saha tidak ko mahapor siyaw tay, songon na hina tidak ko ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au por siya di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au por siya di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinibon di si Maria, nagabi-gabi siya ton di perbadia, andorang suhabuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangauman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hao pinorsilang, na tuat tubo na turudung di tanom, na mulak mangulo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pamamulak sogo tu tanoon, mangunghui halak na mangulu dohot na mate. Au pot sea ditor di perbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amen.
Horas Raja Hama Titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 23 Februari 2025. Partangyangan Wik Rabu 26 Februari 2025. Sada Wik Utan Kayu Kayu Manis di Bagas ni keluarga Nyonya Siagian Boru Tambunan Jalan Galur Sari Sada nomor 10 Sada Utan Kayu Utara Jakarta Timur. 2. Wik Rawamangun Tolu Dohot Wik Rawamangun Opat Perhubungan di Bagasan ni keluarga Citua Games Syahan Boru Panjaitan Nahinan Jalan RT TC Blok Angsana nomor 120 RT 002 RW 010 Cakung Barat Jakarta Timur. Inganan Partangyangan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Tolu Wik Pulau Asem di Bagas ni keluarga Insinyur Effendi Rifai Sianipar Inang Situa Linda Riana Boru Pangaribuan di Jalan Mundu Sada nomor Sada Kompleks Pertamina Jati Jakarta Timur. Padidion Nabadia Minggu 2 Maret 2025 di Parmingguon pukul 10 Patupaon ni Huriata do Padidion Nabadia Tudak Danak Akaruas ni Huriata Nanaeng Mabua Dak Danak Majalo Padidion Nabadia Asaro Mandaftar Kuhut Marguru di hari Jumat 20 Februari 2025 pukul 16.30 di gereja Jala Dibuan Masurat pengantar sian Citua Wek fotokopi akte lahir Dak Danak dohot kartu keluarga Huria. Fellowship Praremaja Minggu Sadarion 23 Februari 2025 di Patupa Fellowship Praremaja dohot tema Unconditional Love Nats Yohanes 12 ayat 15. Natoras ni sikola Minggu asa disosohon Yana kota laho sikola Minggu jalan madohoti acara filosofi sosialisasi TK Sinantam. Minggu Sadarion 23 Februari 2025 di Parmingguot pukul 10 WIB Sipul Maja Hatiting Adongdo Panorangion manang sosialisasi ima penerimaan murid baru tahun ajaran baru 2025-2026 jala patu begehon puji-pujian marhite kordo akka yana kota TK Sinantam. Bibel Camp Naposo HKBP Rawamangun 2025. Seksi Naposo Bulung HKBP Rawamangun naing patupahon Bibel Camp di hari 14 saat 16 Maret 2025 di Puncak Kana Resort. Kegiatan non imalaho membina hubungan kebersamaan di Akka Naposo Bulung, Akka Naposo Bulung ni Huriata asa pasidohot ma di ulaun jala boima menghubungi panitia. Sinode Distrik Senin Selasa Tolu 4 Maret 2025 maringanan di Green Forest Hotel Bogor di Patupado Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Akka peserta Sinode Ima Padita Resort utusan Sinode Godang utusan Sinode Distrik doho utusan Resort Sian Ruas ni Huriata. Pabor Haton dohot paujakon manang temu pisah pendeta Resort. Sada nunga tajalo sian pimpinan HKBP Eporus surat haputusan tentang mutasi manang perpindahan Pandita Ima pendeta Banner Siburian MTH pendeta Resort HKBP Rawamangun Gabi Pandita HKBP Sudirman Medan. Surat keputusan nomor 20 garis miring PDT garis miring SK garis miring 0 Sada garis miring 2025 tanggal 10 Januari 2025. 2. Serah terima Padita HKBP Resort Sudirman Medan
di Patupa hari Sabtu 22 Februari 2025 jala pelantikan manang paujakon pendeta Banner Siburian MTH Gabe Padita Resort HKBP Sudirman Medan di Patupa hari Minggu Sadarion 23 Februari 2025. Tolu tuak karuas nihuriata nanaeng pasahaton tali kasih tu Padita Banner Siburian MTH boima ditransfer tu rekening Bank BRI nomor 0170 0106 Tolusia Walusada 50 Sia atas nama Pendeta Banner Siburian MTH. Opat, serah terima Padita Resort HKBP Rawamangun sian Pendeta Banner Siburian MTH tu Pendeta Manapar Manahara Panjaitan STHMM Padita Resort HKBP Resort Tanjung Sari Medan. Obar tu surat keputusan nomor 20 Sia garis miring PDT garis miring SK garis miring 01 garis miring 2025 tanggal Sia Januari 2025 pukul Sia 30 WIB di Patupa hari Jumat tanggal 7 Maret 2025 jala acara temu pisah manang paborhaton dohot paujakon di HKBP Resort Rawamangun di Patupa hari Minggu Sia Maret 2025 pukul Sia 30 WIB tabuan maditanyangta asa sude mardala dohot dengan kobartu lomoni rohana pelea dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naun di parade ni huriata di pasu-pasu debatama barita masa dohot ulaun aka sipatu paonna bain sangap di guarna songoni matiting duriata minggu sadarion horas. Horas Madhita Salutna. Sebelum saya lanjutkan sosialisasi dari TK kita, TK HKBP Sinantam, mari kita saksikan dulu video beberapa kegiatan dari TK anak TK kita. Dipersilakan. Ya, demikian beberapa video kegiatan dari TK kita. Yang saya hormati Amang Pendeta Resort, seluruh Amang Inang Pendeta Fungsional, dan yang hadir pada saat ini
yang memberikan firman Tuhan adalah Amang Pendeta Rumah Horbo. Dan yang terkasih seluruh jemaat HKBP Rawamangun yang hadir pada ibadah saat ini, begitu juga yang mengikuti ibadah secara live dari rumah masing-masing. Ambang Inang dan adik-adik terkasih dari TK Sinantam, saya berdiri di sini mewakili dari pengurus yayasan kita, Yayasan HKBP Sinantam. Shalom dan horas buat Amang Inang yang kami kasihi. Seperti kita ketahui, Yayasan Sinantam dibentuk oleh Gereja HKBP Rawamangun sesuai dengan SK Pendeta HKBP Rawamangun nomor 3 garing Pendeta Resort garing Rawamangun garing PYS garing I garing 2010 tanggal 13 Maret 2010 yang beralamat di Jalan Wisma Jaya Blok J6 di seberang Rumah Sakit Persahabatan. Amang Inang, tujuan pendirian yayasan adalah menyediakan fasilitas kegiatan sekolah minggu milik HKBP Rawamangun yang mandiri dengan izin lokasi kegiatan sekolah anak usia dini atau TK sehingga bisa diterima oleh lingkungan masyarakat sekitarnya. Amang Inang, visi sekolah kita adalah menjadi sekolah anak usia dini Kristen yang unggul dalam pengenalan akan Tuhan, ilmu pengetahuan, dan kehidupan sosial. Misi sekolah Sinantam memberikan pendidikan berkualitas melalui proses pembelajaran yang mengembangkan potensi dan motivasi anak didik sesuai dengan nilai-nilai Kristiani. Untuk terus meningkatkan mutu pelayanan pendidikannya, maka TK Sinantam juga sudah terakreditasi pertama sekali oleh Badan Akreditasi Nasional PAUD pada bulan November 2018 dengan nilai akreditasi B. Next, ketika nanti ada informasi dari Dinas Pendidikan untuk pelaksanaan akreditasi, kita akan sambut dan kita akan laksanakan, dan mari kita berdoa semoga nanti akreditasinya bisa mencapai A. Kegiatan belajar dilakukan dengan kurikulum nasional, dasar pengajaran nilai Kristiani, dan bahasa pengantar bilingual Inggris Indonesia. TK Sinantam menjadi sekolah yang menyenangkan bagi anak-anak dengan menggunakan alat peraga yang komunikatif serta metode pengajaran yang menarik. Pengenalan akan firman Tuhan dilakukan pada saat belajar di kelas dan dengan alat peraga yang juga tak kalah menarik, termasuk pengenalan pada tokoh-tokoh Alkitab. Kami pengurus Yayasan Sinantam sangat berharap jumlah murid yang berasal dari HKBP Rawamangun dapat bertambah lagi dengan peran serta dari semua amang dan inang dengan mendaftarkan anak-anaknya, pahopunya, dan juga boleh memperkenalkan TK Sinantam kepada jemaat lain di luar HKBP Rawamangun. Bahkan Amang Inang beberapa tahun yang lalu dari agama seberang ada juga peserta didik kita. Jadi Amang Inang, mari kita bersama-sama untuk memajukannya. Murid TKB yang akan lulus tahun ini ada 36 orang anak dan target jumlah murid di tahun ajaran mendatang adalah 120 anak dibandingkan kondisi saat ini yang berjumlah 95 anak, sehingga target murid yang masih akan dicari sebanyak 61 murid baru. Biaya pendidikan di TK Sinantam sangat bersaing apabila dibandingkan dengan TK yang lain, terutama dengan TK yang sudah menggunakan pengantar bahasa Inggris serta pengantar alat peraga yang atraktif. Bagi jemaat HKBP Rawamangun diberikan potongan biaya iuran tahunan sebesar 20%
Dan selama periode yearly birth sampai dengan Februari ini 2025 akan diberikan potongan-potongan tambahan selain pembebasan uang pendaftaran. Guru-guru di TK Sinantam yang mana hadir juga pada saat ini sangat berpengalaman dan berdedikasi mengajar serta mengasihi anak didik dengan sepenuh hati mereka. Bahkan pengajaran tetap diupayakan dengan maksimal dengan alat peraga yang menarik dan waktu pembelajaran yang efektif buat anak dan orang tua. Sesuai dengan laporan badan audit yang dilakukan setiap tahun, diketahui bahwa titik impas break even point pelaksanaan kegiatan pendidikan di TK Sinantam berada di jumlah 85 murid, sehingga bila di bawah jumlah tersebut terjadi kekurangan hasil kegiatan dan akan menyebabkan saldo dana yang minus. Pada kesempatan yang baik ini, kami pengurus Yayasan Sinantam mengharapkan dukungan semua kita untuk bersama-sama membesarkan TK Sinantam dan gotong royong sehingga jumlah murid dapat bertambah dengan membawa anak cucunya tadi dan saudaranya, bahkan tetangganya, bahkan anak seberang. Dapat disampaikan bahwa Yayasan Sinantam bekerja sama dan mendukung keperluan kegiatan sekolah minggu HKBP Rawamangun, terutama terkait keperluan fisik ruangan aula, kelas, AC, sound system, shelter penunggu orang tua, dan multimedia, serta keperluan fisik lainnya yang sumber dananya berasal dari hasil kegiatan TK Sinantam. Sesuai dengan ulangan 6 ayat 7, kata Sinantam berarti mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anak kita. Demikian juga kami mengetuk hati Amang dan Inang dapat memberikan dukungan untuk pengajaran Kristiani yang berulang-ulang kepada anak-anak generasi masa depan di sekolah TK Sinantam maupun di gedung sekolah minggu Sinantam. Salam dalam kasih Tuhan dari seluruh pengurus Yayasan Sinantam, guru-guru, pegawai TK Sinantam. Sebelum saya akhiri, saya membacakan pantun. Seperti buku hatiku terbuka, memahami ilmu, membuka jalan. Yayasan Sinantam harus berbangga, berjuang dan melaju di garis pendidikan. Horas Mauliate. Sekarang mari kita saksikan persembahan pujian dari TK Sinantam.
is my for you are kind to me, and to your name my heart sings, for your love has been good to me. Your hands to praise you, for you are kind to me, and to your name my heart sings, for your love
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Damang dainang hahaanggi di bagasan minggu seksagesima ono puluari adorang soha heheon ni Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata nasian Evangelium Matius bidul 5 mamuka sian ayat 30 walu sahatu 40 walu songonon madidok. Di bege hamudo hatana madok mata do abul ni mata ipod do abul ni ipon. Alayau madok tuhamu unang alohamu na jahat molo adong nama mastap hurum siamumi tarehom manang hurummu sihabirang molo adong nanaing mabahe sidir tuho laho mabuat ulosmu ate nama dohot baju-bajum di ibana molo adong manang ise na manganggoy ho madongani ibana sa apal oloy ma ibana 2 lehon ma namangido tuho unang tudali nanaing marsali tuho dibege hamudo hata namadok olong maroham didongami hosoma ia dimusum alai ahu madok tuhamu olong marohamu dimusumuna tangyakon hamu ma akana paburu-buru hamu asa tunggabe anak ni amamuna na di banua gijangi hamu ai di pabicar do mata niarina tuaka parroha na jahat nang tu nabonar di parodo udan tu parroha natigor nang tunageduk ay molo holong rohamu na hola di aka na makaholongi hamu dia maupamuna gari aka si jalobeo dasongoni do dibahen dia do hasurungam muna molo denggan hatamuna hola tu aka dongam muna gari aka si pelebegu dasongoni do dibahen ipe ikosun dengan do rohamuna songon amamuna di banua gijang nasun dengan rohai di sido sahatna sarinai horas madihita manginang tarlumobi di natoras dohot akayanakon nasian sinantam ima sekolah ni huriata doon. Ini adalah yayasan dan sekolah milik HKBP Rawamangun asa sudehi tama boto jala mungkin hamudope sejarah nisinantamon nadohot tamu martangiang nadohot tamu papungu pelean nadohot tamu sumakapi asaboha jongjong sinantamon HP molo ditiki rapoturia ternyata sian saluhut murid ni ruas ni huria na adong di sinantami molo didok nakin 85 siswa nuaing holan 20% ma ruas ni huria HKBP Rawamangun nagabe murid ni aka TK sinantam martangia kita najolo papungu pelea kita najolo jala tarangrangi aka ulaon pakau basiod marhite yayasa sinantam HP noengon 20 masian 25 halak aka pahoputta anakta todongta naro marsikola disi berarti taruli pasu-pasu lobi satonga naso ruas ni
Huria HKBP. Asa unang luangok kita. Tapa masuk mak. Aka pahoputa. Aka anak kota Boruta tu parsikolaan ni Huria HKBP Rawamangun. Olo do hita manginang. Ya karena adong pahopuna oloin nama. Alai unang tuna asingan no diboan. Molo donok dope sekitaran Jakarta Timur Batu Somma diboan unang pola tuna dau-dau. Adong do dihita, mola dong do dihita dang tumagot dihalakan. Amang inang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus. Secara khusus anak-anak kami tahu nanti tahu bahasa Batak? Anak-anak kami tahu nggak bahasa Batak? Nah, nanti mamanya translatornya ya. Tapi amang nanti akan khotbah sedikit bahasa Indonesia untuk anak-anak. Amanami inanami nahu haholongi di bagasa tikion hatani debata manaringoti tu hita taringot tu keadilan dohot maka haholongi musuh. Ini catatan yang sangat berat firman Tuhan ini hari ini. Karena berbicara tentang keadilan, berbicara tentang maka haolongi musuh dang na ulau na denggan. Bayak ko majo amanginang satabi adong do dison na boy maka haolongi donganna alai adong do dison haru musuh na bohama ibana maka haolongi HP donga sajabuna saya lalap marbadai. Donganna modom baho adong dosoni amanginang heau ubere kami piga ruas ni Huria dakudok major ruas Rawamangun ni sada keluarga alai dua dapur dua tataringna mangalopa amat tahun mangalopa inat tahun tabayak ko majo manangaha deke ni inat tahun manang deke ni amat tahun dang boy marsial langan ape iba balau deke ni halakan olodo dijoba ningon alai tabayak ko ma na di bagasa dirita manang mudar tape olo si patadang boy tahaholongi alai bohado sa sitong namang inang hatani di bataon mangajari hita asa mulak muse maka haholongi dongata tarlumobi di bagasa tikyo di dokon maka haholongi musuh nama bahen marsak rohata amang inang sa sitong na buasa adong musuh ni jolma. Kenapa orang punya musuh? Satu yang mau saya katakan adalah banyak orang yang tidak mau mengampuni. Mololam godang musuh tak berarti banyak orang yang tidak mau mengampuni. Yang kedua, periksa lagi, taringotu parroham, taringotu parnguluammu. Memang si pataboy do godang musuh tak alai memang jolma dak kia mengampuni hita. Nah padua hon memang adong do jolma manang tu dia pe ibana bada mangalap bada. Saya mangalap alo. Tangadong boy hasoan ni mana manang tu dia pe ibana lau. Manang tu dia pe di tempaton manang punguanaha pe dimasuki ibana. Tangadong na dilahon ni mana molo somar musuh ibana. Masuk tu punguanon. Hodok majo korban majo punga par kamis dota kapunguanina na adong di huriata. Parjolo ala posoda pe imana masuk maibana tu ina gloria. Lengkap dapat matai. Nanti nah HP masa di son. Abah kok kita manginang bayangkan hati kita, pikiran kita, perasaan kita ingat tidak bisa menyenangkan semua orang. Dang boy di kamu sonang rohani jolma dan kita tidak bisa menerima semua orang senang dengan kita. Ingot kita mardonga kita rap doh jolma dang iko sonang sude rohani jolma jaladang boy sonang rohani jolma molorap doh tita. Masuk mana tu ina gloria. Adong sohoti kisi gesekan. Nih mak, ay sonot do HP ina gloria ina. Lau mau tu ina solo gracia ina. Di pahata-hata imana ina gloria, masak imana tu sola gracia, rosola gracion disambut. Selamat datang kepada inang telah bergabung di sola gracia ina. Las rohani sola gracia. Tung masuk imana sola gracia. Ala rohana lau saut dipungani, ala rohana pikiranan yang saut dipungani, tang masai. Tori kemana? Ima,
Song ida HP solagrasion. Hola napa torok-toropon ulu dor kabena. Masuk mau. Tupungan ina Kamis akan tumua. Akar rohana penunga dewasa. Pahyan na penunga tongam. Jaladak kaya terlebak na sida molo marpehade ina. Tu si mau aido na huber na tikos ina. Masuk ibana tupungan ina Kamis. Masuk ibana tupungan Kamis. Bah asing mahalakon. Ay dipungan ina Kamis son na mol mekel hubereng ina. Ala ay nunga nama tua HP sudeson. Akan namar pahopu nama sudeson ne. Masuk ibana tu si adong na humurang di si. Ngusoni keluar mau ina. Keluar imana si pungan ina Kamis. Lau masuk imana tu ina nomi. HP sadar imana. Dang mabalu dapat imana. Kita tidak mungkin menyenangkan hati orang. Dan orang tidak akan mungkin menyenangkan hati kita. Sehingga ketika terjadi perselisihan amang, adong manani dokna nani bahen, ruhut keadilan, ruhut taringot tu pardalanan ningoluta, nang niaturhon, dang hola di Bibel, dang hola di hita halak batak, dang hola diaka tikinuaengonni. Memang sudah diaturkan bagaimana supaya adil, bagaimana supaya kasih itu tetap mengalir, sudah diaturkan mulai daripada sejak zaman Alkitab hingga pada hari ini. Molo di partikian noengon, ruhut ni keadilan ima naboi tabereng, simbol daripada keadilan yaitu Dewi Justice, yaitu nama boan di tangan habirangna ado tibangan, di tangan siabuna pedang jala simalolong na ditutup, namar lapatan. Keadilan dan kebenaran dan kasih itu adalah ibarat bahwa keadilan itu semua di mata kepengadilan itu sama, idowakana ditutup. Dan ngadong disi namora na pogos na mokmok na kurus na birong na mahua dapat muse dohot akan asing alai sadok dak kiamar nidabuki sadok molo mangulahu kasalah ko dak kiama mereng manang ise halakna jolo molo ditiup tibangani na pabuahon dos siamun dos do habirang dang paboratu jaladang paniaku uhumani pokokna molo mangulahon hasalaon ibana sadok tibang hasalaanna hobar tu gokna molo godang ma uhumanna molo neang ma uhumna jala unang padobohu na patuluhon na marsala melalui pedang semua wajib kena hukum. Dan semua ini adalah hukum daripada dunia ini. Alai molo tabereng di bagasa turpukon dang songoni hukum nasihat debata. Keadilan daripada Tuhan tidak seperti itu. Karena keadilan daripada Tuhan berbanding terbalik dengan keadilan menurut manusia. Ido ubahin kana manginang adong matar barita di sadahuta tertakup dosa halak ama ala manakup manako manuk. Jaladung ditakoi mana manuki tertakup polisi mai mana ditau mai mana di penjara satau lelengna. Manuk ditako sataun. Tertakup ma akan tarbarita nama nakko hepeng sagodang 300 triliun. Ditakuk mai mana jala diuhumi mai mana 6 tahun. Naik mamusai gabe 20 tahun. Atau mungkin ada orang yang bersalah lepas, atau orang yang bersalah dihukum seberat-beratnya, atau ada orang yang bersalah tetapi tidak bersalah alai menerima hukuman. Itu adalah hukuman menurut takaran duniawi. Jala di pada Narobi pe, ada orang soro Tuhan Yesus. Adong do hukum, asa adil, asa lamar holong ni roha jolmai, maradupon akadonganna. Di bahedo, di pada Narobi targoar mai hukum namar goar lektalionis. Sasitong na asa dinggad dunian alai salah di artihon tabayak ko majo amanginang molo hukum liak teleson mabaloson hobar tunan yulana molo di pastap hurum siamumu ikut di pastap domuse hurum siamunna
Molo ditakoho sada. Hepeng ni dongamu berarti ikut takwana masih ako sada. Molo dibuat to ipon ni dongamu sada, sah dosa sitongna iko buatonna ipomu. Itu adalah hukum keadilan menurut perjanjian lama. Jalasah doi di bagasa partikianon asa boha, asa denggan nian, asa dipikiri manian muse molo adong na mangulahon hajahaton dia kahajahatan na ingot. Kau melakukan satu kesalahan tersebut akan dilimpahkan kembali terhadap engkau. Asa unang adong nagiot mangulah-ulahon akan jahat. Alai diubah debatado standar nasihat portibion marhite standar yang luar biasa ima namangalehon pengampunan. Amang inang saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, alania hado borat jolma mengampuni. Kenapa orang borat dia mengampuni ibana? Saya jujur kita molo hacit rohata wajar memang kita punya hati, kita punya perasaan, kita punya harta. Molo hacit rohata totu sahali mol hita mengampuni akadong hata alania hado akamanginang. Ala memang na parjol majohodok na sosian hatani debata. Ala memang mol jolma mengampuni terlalu banyak memainkan hati, emosional, kerugian, harta gonogini dan waktu ubahen molo adong na tongon ngoluna disakiti down hacit di bagason lakso dihargai mana biasong padita lakso dihargai mana biasong satua paima ikoku paima adigan balosokku ingot dang ditadai ho margahon na sononne ano sa niya manginang dang ditadaho isyonina dia husok karupuk asa huropuk minna. Dia sokortas asa hurigat. Kemarahannya karena sakit hati yang begitu luar biasa. Dirimang imana artana nunga mago telah dicuri. Sehingga dia sangat luar biasa kemarahannya teruapkan. Sehingga nunga dausian ibana memaafkan saudara-saudaranya. Alaihado amanginang na tua-tua memaafpon akayana konna. Heado teh hamanginang, ya. Heado akainata memaafkan akamata, ya. Kenapa kita sanggup memaafkan hal-hal tersebut, tetapi dalam hal tertentu mau kita memaafkan. Ai debatatai pesongoni do amanginang ala nunga diumolo diulaho debatado sasitongna ulahon nani do nai mengganti standar duniawi ini molo pe ikon hona lising ibana molo pe ikko di tahun ibana akan roa ala ni dosa ni manusia dakea di baloso debatai maradopon akana mabahen ibana terluka hancur sehancur-hancurna jala odon alaho patuduhononna tuhita saluhutna. Kenapa Tuhan mengajarkan itu? Karena dia telah melakukannya pertama dalam peristiwa salib dan ini yang terus akan dilakukannya. Jadi amanginang martua mahamu molo adong di son nabui menggantikan standar ni pikiranna, menggantikan standar ni rohana, doh mengganti standar ni emosionalna, naso mabaloson najat, alo ni dajat, alai mabaloson holong ni roha, tu akan asida, naunggok do. Holong ni debata di ibana, jalanunga digatihon ibana be, nasosian portibion ibana. Mamanginang, dang sude boy jolma mangulahon sona ni dok ni Yesusi. Alai godang donabui. Tidak semua orang bisa mengasihi, memaafkan, mendoakan musuh. Tetapi banyak juga yang bisa karena kita ini adalah anak-anak Tuhan. Imamang padita tabuja mitamui nuaing hola mangulahom ma. Oh tidak. Molo tatangiho katani dibata di bagasa tikion
Berarti nama lapatan, nama suarahot di bagasa kita. Gantikan. Naniulani Yesus Tuho. Jala idon alahu behenom muse maradopon akadong amon asa. Tutu si tutuho anak ni debata. Tutu si tuho namar haroroan dang sarobako doho portibion nasia debata. Ido ubahin hamanginang luar biasa martua mahalak ina, martua ma ama, martua ma akayanakon nang natua-tua nami. Molo boy mangapus adorana taringot tuha hurangan yaka donganna. Luar biasa cap jempol. Karena itu adalah perbuatan Tuhan. Alamolo pikiranmu, perasaanmu do dibawa ko, dang boy. Au make tua, lak so dihargai mana. Au ma di sob bapa, au ma di son oma, lak so ngoni ma pabahenan na tu bapa na tu omana. Tahu kondisi. Kalau menurut perasaan dan logika. Tetapi kita telah mengimani perbuatan Yesus dalam penebusan dosa kita. Amanginang, ala hampir gudang dohita halak batak di son, hampir sudah dohita halak batak di som. Adong do halak na soma boto, dia hakna dohot dia kewajibanna di bagasan parnguluanna. Tarlumobi ma hita halak batak, ala adong do hita halak batak, goarna may suhi apang naupatate. Aka amay boto do suhi apang naupat, sobamar hula-hula, elek marboru, manat mardongat tubuh sadanai, donga sahuta songon sihal-sihal na, donga sahuta. Ala boha, adong donuaingon ni, dang diboto dia hak dohot kewajiban na, ay tor songon suhi apang naupati dohita. Sasitong na, boru dari mana? Boru pasangan na boru kan? Boru amang boru pasangan na boru. Boru dari mana? Aleboy do hudul imana di loloan. Alay hula-hula dari mana? Lamar hubas, iduda sabion. Ya ada nama orang di lapsu deh. Atau mungkin donga sahuta atau donga sabahuta. Dang godang jolman waengon ni, dang diboto ahado ulaonna, diboto di dia hakna di dia dohot kewajibanna. Ido ubahin amanginang sipata naso so ulaumu, naso si ulahonomu di ulahoko. Jala ido nan didok ni debata di bagasa turpukon karena penghakiman, penghukuman itu adalah milik daripada Tuhan. Molo adong dongamu na jahat, molo adong dongamu na takang na mangulahon akahajahatonna. Sasitongna ulau ni debatado nama baloson taringot tu hajahatonna. Molo tajahana kinamanginang di Psalm 37 ayat 2 tarsongona hadoin natahe halak na jahati. Tarsongona ado tahe nasida. Molo didok dia di Psalm bisa dibuat Psalm Mazmur 72 37 ayat 2. Nas yang tadi Mazmur 37 ayat 2. Dohot moloboya non Psalmen 70 ayat 10 walu. Hujaha majo. Psalmen 37 ayat 2. Aidorasdo nasida sabion songo duhut jala marmalosan nasida songo tuburni duhut. Kita baca dalam bahasa Indonesia, sebab mereka segera lisut seperti rumput dan layu seperti tumbuh-tumbuhan hijau. Moladong najahat, moladong akapar dosa, moladong nasai majukiti roham, moladong nama bemar saroham, ingot amanginang tarsongo duhu do akahajaha atau ni nasai toktong hirabe rengon mok gabe akana marianakon dohot akaparsikola nasida mamora di yarta mamora di jabatan alai di gobarho di bagasa turpukon ai tarsongo duhu do nasida satoki mangerbang satoki nae nungamelos nasida.
Jala didok di pesalmen 70 tolu ayat 10 walu. Tu doson namardalan di dalan natar suladit do akan mangulahon akan hajahatoni. Tokinai paimahon tiki madabu nama nasida di hajahaton nasida. Mula dong ata nasi songoni. Iko boh hita madok di bagasa dirita asa unang mangiburu hita. Sebenarnya engkau seperti rumput yang sebentar mekar, sebentar layu. Holan na paima pada buhon na nama. Jadi unang adong pola hita mangiburu tu nasida, unang pola hita mabaloso tu nasida, alay tapaloas ma. Tong debata nama baloso tu nasida, ay debatado napuna pabalosan di bagasan parangguluan nasida. Molohudo nakina manginang isedo musuta, ima nama bahin hasi rohata, dohot aka parange naroa naboy na taulahon, itu adalah musuh terbesar kita. Alay molo didok Yesus songonon tuaka halak Jahudi na memang adong do takas musuh nasida, musuh ni halak Jahudi o patiki o mahorong ni musuh ni halak Jahudi na parjolo halak Samaria. Halak Samariaon dianggap nasida doon songon soban ni api naroko. Ala nunga marhamulian, ala nunga mangoli nasida tu halaki jala dianggap do molo nikah naso sahorong dianggap do nasida songon pengkhianat. Tu sering do tabege cerita tentang perempuan Samaria, Yesus bertemu dengan Samaria. Sadok moladong namargana halak Batak molo di badan neba pada narobi dang boy i mangoli muli tu margana asing. Ikut tu halak Batak na 12 margaido. Ido dianggap mereka songon parjahat nasun. Napa duahon. Musuh nasida ima halak si jalo beo. Ai boado amaton henna. Halak Jahudi do mana? Ale sai litta do, litta mangocopi terus. Mabuat hepeng lobi sian aturan. Ubahen nadi hasogohon nang pehala Jahudi nasida aleka rejo nasida di bangsa Romawi dianggap do nasida ini adalah lintah yang menghisap mematikan orang-orang Yahudi. Napa tuluhon ima tentara Romawi ala olo hamu karejo hala Jahudi pe hamu aleka rejo hamu di hala Romawi bahkan kamu nalaho pamateho kami ai bohado hamu karejo di hala Romawi. Jala orang Romawi banyak membunuh orang Yahudi. Napa paton ima akan namar sahid secara khusus di pada narobi moloadong namar sahid isarana sahid na soboi di pamalum isarana sahid na mulai sia tubuh ibana nunga dibuan ibanai om mana didokon kena kutuk karena kutukan ini bagian daripada dosa. Halak namar sahid na pepeng na sobui marhua ibana alani sahid di pamatangna na nidok doon alani mangulaho dosa ubahen na dikutuk ibana ido ubahen sogo hiar rohani halak Jahudi molo nunga makatai taringo tu Romawi si jalobeo Samaria dohot tu akan namar sahid. Kepada orang inilah firman Tuhan ini dikatakan kepada orang Yahudi. Ay molotik kinuengok kana manginang dihita adong do istilahna HMH holong mangalap holong gitu. Holong mangalap holong atau kalau anak muda katakan sekarang ini cinta karena cinta. Cinta karena cinta edenia kaparede. Ini adalah standar duniawi. Tapi Tuhan Yesus mengatakan, ai molo songonido holong mangalap polong, cinta karena cinta, tidak ada bedanya dunia ini. Karena yang dikatakan dalam 4 itu mereka juga tahu. Parmabuki be diboto do makaholongi donganna. Panakoi pe diboto do makaholongi donganna. Pardosai pe diboto makahalilunganna alay bohado dang holong iko mangalap polong dang iko cinta mangalap cinta alay bohado
maka nguluhon hatani debata, ainung ngadi haholongi debata pardosa ubahena, maka haholongi hita tuaka dongata. Ido manginang sipata hita moladong margat tautik kasih biasa deh si marga nautik nasing BG o marga na dakke aku BG mungkin marga rumah horbo dong dape pertama du marjamita hami di rumah ngonon dape huboto dong marga rumah horbo inna ay memang mol murah dotong sipata olo do menek rohata molo songna targudang margata batongna las rohata manang molo parhuta kan adong do songoni molo hita mungkin udah besar di Jakarta atau di Medan, di Siantar, manang di Porsea, di Tarutung, alai di kota-kota naida pe, molo di Tarutung, molo di Doko, di dia ho di Tarutung, di Tangsi ina, masih di apa itu, di kota itu, di dia ho di Porsea, di Pokan nai, di Onan nai, masih kota itu. Alai dong dodong ngatakan nunga songo di Parsuburan, contoh di Parsuburan, di ho di Parsuburan, masuk dapet itu bagas 20 km naik ina, contoh, songoni, dohian. Merasa tidak ada punya teman. Tapi firman Tuhan mengatakan kepada kita, dang hola sahuta, dang hola saudara, alai lobi siani, ikot tahaholongi do, ala nunga jumolo, di patu padebata, ulaun holong ni roha, tuhita akapar dosa, jala ido natahanguluhod di bagasa parnguluata. Amanami inanami, nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus. Burjunai Tuhani molohita marminggu nuaingon deba dong hatta papodom-podom tabu-tabu mardalat-dalat di mall molo diingotan no marminggu mau lihate alai burjudo debata dakya di paro udan holat tuakan marminggu anggo sahalion tu marminggu jam 10 ala balga-balga do nakipilion na ala songon na jago do nakikor nasida ima lehonokku majo uda tu nasida moloriko di hita udan manang molo mula kan nok kita holat di hita di bahe debata dang ro udan asing nai di siamu di habirang udan ale hita mobilta mardala kita logo ari dang songoni debata. Ini adalah kasih Allah yang menunjukkan berkat Tuhan itu kepada siapapun sama. Dos do holong ni debata dang di paro udan holat tuakana burju alai doho duaka na so hina lomohon ni debata diaka pardalana ningoluna. Ido ubahen songo diaya parpudi amanginang asa unang sarupa do kita doho portibion. Intinya adalah kamu kita jemaat HKBP Rawamangun yang ikut beribadah pada hari ini. Ayo, kamu tidak serupa lagi dengan dunia ini. Nunga dipilit, nunga ditobus debata kita. Ikon aduldo hatata, ikon aduldo taringotu memaafkan, dohot mengasihi, dohot akan asing. Asa tarida situtu nang dipilit debata kita. Kepada anak-anak kami, halo, iya, kepada anak-anak kami yang datang pada hari ini, tetap mencintai mamanya, papanya. Walaupun kalau tiap pagi mungkin ada drama dalam rumah tangga untuk memberangkatkan anak-anak sekolah. Seperti katanya, laporan daripada anak-anak kepada bapaknya. Pak, aku takut di rumah. Kenapa? Kenapa ketakutan di rumah? Iya ma, iya pak, di rumah ada sesuatu kejadian aneh. Kenapa? Mama berubah menjadi aneh, perkataannya menjadi aneh. Kenapa aneh? Alani muruk di jabu, akahata, aka kerempongan ni ibu-ibu pabor hato nakadak danak. Ipe bagian ni holong ni aka ianak natoras doi maradopon ianakon. Anak-anak harus sayang papa mama walaupun papanya pulang megang-megang handphone, setelah megang handphone capek, setelah capek tertidur. Tetap dikasihi bapaknya. Jangan dibenci bapaknya.
Amin. Martang yang mahita. Madok mauliate dohami to dopamu Tuhan. Ala asidot holong ni roham. Dipaingot tohami. Taringot tu holong napolin maradopo debata nang maradopo dongan nami jolma. Anang jumulo do hape homa kahalongi hami mengampuni taringot tu akka hahurangan nami. Asa didoko tu hami gabe makahalongi musuh hami. Dang tu perasaan nami buanon nami. Dang tu rugi nami buanan nami molo mamaapok kami. Alai nahurajumi hami ima. Nang dipatu pahodo ulau nauli na dengga tuhami. Allah ni Yesus Kristus nang mate di hau pinar silang. Ido ubahe Tuhan halak na martua mahami. Molo sahat tami tu halak nama kaholongi musuh nami. Aidang sarobang behami hape dohot portibion. Allah naung ditobus hohami. Allah ni Tuhan paingot tami. Diaka nahumurang asa anggiat tutu Tuhan boy hami memaafkan dan dimaafkan ay ido nahinalomohon ni roham pasu-pasu mahuriam HKBP Rawamangun marhiti akan aposom nang dohot ruas ni huriam saksong ni Tuhan akapakobasion di tonga-tonga ni huriam pargogoy ma bahes sangap di goarmu. Akarwas ni huriam na tongom marsahit, napeak di rumah sakit, nasoboy na sida, mangalakaho si majojak na, ala ni sahiti, jala menurut ha parbinotoan ya ka dokter, dang malum ben hasida, alay dang na madele hami dohot na sida, alay say toktong do hami mangido tu asi dohot pangurupyom mo tu hami nang tu nasida. Saya si maroham say pamalum manasida. Ima rain pasaribu. Nyonya utagaul bor si majutak. Roni Elias tinambunan. Alessandra Hari Pajaitan. Asnawati boru huta barat. Dapina Jovanka Sitio. Nyonya Tobing boru tambunan, tampu bolon. Nyonya huta barat boru gultom. Dohot na peak di bagas na perawatan. Nang hami pesipata Tuhan marsahit tami. Dakuboto hami sahit ahana di pamatang nami. Alay na pos dorohan nami. Dang mangorui haporsyon nami maradopok ko. Na margogo si tutudo tangiang ni partigor. Molo di haburjuho doho di hanguluhon. Di bagasan haporsyaon. Say saut mahobbar tulumon ni roham Tuhan. Aka pangiduan nami. Mauliate madiho Tuhan. Di bagasa Yesus Kristus martangia kami. Amin. Maridehita huhut tapasahat peliakta. Jesus, oh,
Jong kita. Rohaku baininga nambi patiur malakaku hati dakon majisi oh Jesus walitoku ihongoluku rodi ajahu Jesus ihongate mangoyu ihongoluku rodi ajahu Jesus ihongate Martangyang mahita Ale di bata amanami na di banua kijang odo haroroani saluhut silehol-lehon na dengka doho na saulibasa na mauliutus upasahat tami masyan na nilehomi tuhami pilihan nami tuho sai jalo may gabi uwap na khusus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasya kami pilihanon pati bulhon harajom muritong ngatongan huriam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutad dahami godang ni silehol-lehomi tuhami asalam girgir hai madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manami na di banua kijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malo meniroham di banu tongosong na di banua kijang, leho matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosanami songo panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakot Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaur homa damena tuton di munabe.